Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam satu Malaysia, salam keberkatan, salam Ramadan yang ke-20 ke-24 kah? Ya kah kameramen? Ke-24 kah? Ini hari. Ke berapa? Ya. Pun tidak tahu juga. Okey, sekarang ini kita ada satu perkongsian lah. Sebelum tu kita apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. So penggambaran kita pada hari ini ialah kereta Saga FLX. Aircon dia tidak kompresor tak hidup. Aircon tidak sejuk, kompresor tidak jalan. Jadi kenapa tidak jalan itu kompresor? Banyak sebab dan kita sudah share di video-video kita yang lain. So untuk lebih jelas suara saya kasih mati dulu enjin. Tak payahlah kan. Nanti nak scan susah lagi. Okey, jadi sekarang ini kereta ni enjin hidup, kompresor tak jalan dan kita sudah cek relay dengan relay kompresor dengan fuse kompresor semua okey. Steel kompresor tidak jalan. Pressure switch kita cek okey. So kita coba kameramen sini. Ya. Okey, sekarang ni kita tengok. Okey, kompresor. Kita tengok dari sini diagram. Fuel pump adalah relay fuel pump. Kompresor relay adalah sini. So kita akan fokus ke relay kompresor ni. Okey, relay kompresor ni. So relay ni kita dah orangnya pun dah sudah ganti ni, saya rasa dia ni. Dia pun sudah ganti. Still juga dah hidup. Dan kalau kita tengok fuse kompresor ni ada sini 15 ampere. Ini fuel pump. Ini kompresor punya relay. Kita cek satu-satu. Okey juga, tidak putus. Ya, nah, tidak putus. Dua-dua merah dan tidak putus. Okey. Dan kalau kita cabut dulu, kita tiada test pen macam saya. Kita buka, kita tengok tu di dalam. Tiada yang putus. Kameramen boleh nampak sini. Tengok tengah-tengah tiada yang putus. Tiada yang putus. Alamak. Tiada yang putus lah. Jatuh dia. Okey, jadi isu fuse tiada isu masalah. So kita masuk balik. So bila kita tengok kompresor, sekarang ini kita mau cek ini kompresor relay semua okey. So kita cabut. Kita cabut dulu. Cabut kompresor dia dulu. Okey, ini kompresor relay. Kita uji pakai alat kita ni, pun tiada juga masalah. So yang kecil ni, kaki kecil, kameramen, kaki kecil ni 85 negatif. Ya, kalau tengok relay ni dia ini negatif sedia, kita jepit sini. Lepas tu kita tengok ada bunyi ke tidak? Ada bunyi, dengar tak? Okey, so relay tiada masalah. So relay ni okey. So kita tengok kaki 30 adalah sini. Ni, fuse-nya di ni. Okey. Alright. Ini ini pergi kompresor. Kita tengok direct atau jalan. Tengok kameramen pisah tengok saya direct. Tengok kompresor tidak jam, tidak ada masalah wiring. Coba tengok kompresor, saya direct dari sini. Saya direct tengok kompresor. Kompresor sana, kompresor sana. Tengok kompresor saya direct jalan, tengok. Jalan Nampak kompresor jalan? Saya off. Saya jalan. Saya direct. Saya off. Saya jalan. Saya off. Okey, tengok tangan saya di sini. Tengok tangan saya ni. Ini test pen saya ni dia boleh detect warna arus positif ataupun negatif. Jika saya sentuh, dia keluar negatif. Kalau hijau, hijau. Kalau saya sentuh begini, dia keluar merah, maknanya positif. Kalau saya tekan ke button ni ke depan, saya boleh aruskan positif. Dan kalau saya tekan di belakang, dia negatif. Jadi kita tahu kompresor adalah positif, jadi kasih direct. Ini 30. So kaki 30 ini dan ini 87 pi kompresor. Okey, saya direct Satu kali lagi tengok tangan saya. Okey, tengok kompresor, tengok sana. Kompresor jalan. So kompresor tiada isu, kita direct dia hidup. Okey? Hidup hidup Okey, saya off. Dia mati. Saya hidup. Nampak magnet tu berjalan, terlepas, saya lepas. Jalan.
Okey, so tiada isu kata kompresor rosak lah, ya, magnet puli rosak lah, tiada isu di situ. Okey, jadi kenapa kompresor steel tidak mau jalan? Kita kena paham. Sekarang ini, kalau kita tengok di dalam, kameramen sini, ya, kameramen sebelah sana lah, ya. So kita tengok, alright. Ini kita tengok, kita scan. Kita tengok aircon on, AC on. Nombor 2 blower kita buat paling full. So kalau kita scan, dia keluar engine normal. Jadi tiada masalah. Jadi kenapa tidak mau aircon hidup? So kita masuk data stream. Kita masuk data stream, sini klik. Okey, kita tekan OK saja, select dulu semua. Kita rujuk kepada, kita scan tujuan 1, kita mau tengok status dia. Okey, aircon request signal ini off. Sedangkan di sini on. Jadi maksudnya PCB pun ada masalah. Kalau aircon engage ini maknanya ECU. Kameramen boleh dekatkan, nampak di perkataan off dua-dua ni. Aircon class engage itu dari ECU, aircon request signal itu dari PCB. Soalan dia, PCB kan on, kenapa dia bilang off? So maksudnya adalah dia punya askar-askar di PCB. Askar di PCB adalah pressure switch, ya. Mana pressure switch tu di depan? Sini pressure switch tu. Pressure switch. Yang ini pressure switch. Kerjanya dia mendetek ada gas ke tiada ini. Ini pressure switch. Kedua, gas itu sendiri ada ke tidak? Kita sudah masuk tadi, gas ada. Ya, kita sudah masuk. Gas ada. Kita pakai ini meter. Kita masuk ini meter. Saya kompresor tak jalan bila gas tidak ada. Jadi sekarang kita try masukkan gas. Masuk meter, tengok. Okey, kita tengok gas ada ke tidak. Kita masuk sini, lepas tu low pressure sini. Okey, kameramen, saya faktor ke ni? Tengok. Oh, sekejap. Okey, sekarang low pressure, high pressure. Okey. Okey, kalau kita tengok gas ada, tuh, gas. Ya. So tidak ada sebab kenapa kompresor tidak jalan. Kompresor tidak jalan, yang pertama pressure switch rosak. Yang kedua, gas tidak ada. Yang ketiga, thermostat regulator rosak. Yang keempat, thermistor. Yang kelima, amplifier. Yang keenam, relay. Yang ketujuh, fuse. Jadi fuse dengan relay sudah kita cek tiada putus. Pressure switch tadi kita sudah cek tiada putus, tiada juga rosak. Lagipun gas ada. Pressure switch macam mana kita tahu? Dengan syarat gas ada dulu. Kita letak sahaja kita punya tangan di sini. Pressure switch pun okey. Sebab PCB off ni, sebab pressure switch pun boleh jadi. So kita tengok. Apa? Okey, ini pressure switch. Dan syarat pressure switch mau hidup, dia kena ada positif di sini. Dan pressure switch di sini kita on, tengok dulu adakah tidak on off-nya di sini. Kita masuk sini, kita jepit. Ya. Kita jepit pressure switch. Kalau tidak nampak apa boleh buatlah, tapi kita sudah test tadi. Kita boleh tekan pressure switch ni okey ke tidak. Di dalamnya ada pin. Tidak nampak. Okey. Pressure switch dia macam ni. Kita ambil dulu continuity. Zul. Okey, kita ambil pen pun boleh. Kita ambil ni apa? Kita ambil lidah buaya dulu ni. Ambil continuity dulu. Okay, kita mau tahu pressure switch okey ataupun tidak. Dengan syarat lampu mentol menyala. Sebab pressure switch tu dia macam ni. Sekejap Saya ambil pressure switch di sini.
Ini contoh. Oke, pressure switch yang bagus. Ini contoh pressure switch. Oke. Ini pressure switch. Nampak ada bearing dalam ni, di dalamnya ada bearing. Bila kita tekan ada tekanan gas, maka dia akan dia akan bersambung lah. Ada dua kaedah kita mau tengok pressure switch okey ke tidak. Satu, kita jepit sini. Jepit dulu lubang sini oleh kerana sini sempit. Jadi kita jepit lah. Dalamnya ada pin. Satu sebelah lagi kita jepit. Zul, kau jepit tu Zul. Ada pinnya dua tuh, mau jepit begitu, sebelah menyebelah, gini lah. Oke, yang maksud saya mau jepit ni ya, saya mau jepit ni pin. Ini saya mau jepit begini. Saya mau jepit macam ni lah. Aduh. Saya mau jepit macam ni. Saya jepit begini. Saya ada sempit. Lepas tu saya mau jepit macam ni. Lepas tu baru buat continuity begitu. Sebab sempit. Jadi kita mau buat begitulah. Oke, kita cek. Dengan syarat gas mesti mau ada. Gas minimum mesti 50. Ini sekarang 100, lebih daripada patut. Oke, kita akan satu orang suruh. Sebetul katakan kita mau buka ni pressure switch, keluarlah itu gas. Jadi kita jepit dulu. Ini kena engineer Saga FLX ni terlampau pandai, dia letak begitu miring. Jadi kita ikut sajalah. Jadi kita tengok okey ke tidak okey. Dia goyang-goyang. Licin dia. Yang di dalam, yang di luar. Jangan dia bersentuh. Jangan dia bersentuh pada sebelah. Kalau dia bersentuh sebelah ni malah dia menyala. Okey, kita tengok pressure switch. Okey. So sekarang ada dua cara. Satu, yang satu guna mentol. Satu lagi guna continuity. Okey, sekarang kita guna continuity, bawa pergi 0L. Ni kameramen tengok sini. Bawa pergi continuity. Kalau dia berbunyi tit, mananya bersambunglah itu pressure switch. Ni bawa pergi continuity ya, ini continuity ni. Tengok kalau dia berbunyi. Okey, dia tanpa buzzer. Lepas tu kita tengok dia bunyi ke tidak. Tuh. Bunyi ya. Tuh, tengok nilainya. Dengar bunyi? Kameramen boleh dengar bunyi kah? Tuh. Saya kasih dengar mic dekat sikit Oke, bunyi ya. Coba matikan engine sekejap supaya aku dengar bunyi itu. Jul, matikan engine dulu, Jul. Dapat tak? Dengar bunyi ya? Itu buzzer. Bila ada bunyi mananya continuity bersambung. Oke, jadi pressure switch tiada isu lah. Oke, pressure switch tidak isu. Kedua, kalau kita tidak ada alat continuity, kita boleh menggunakan alat ini. Ini kita jepit dulu negatif. Kalau ada alat ni, kalau nak mentol pun boleh juga. Ini kita jepit. Satu, gunakan alat mentol ni, jepit sini. Oke, kalau dia menyala, mananya hijau, mananya bersambung lah. Pak, kameramen boleh nampak hijau ini negatif dah sedia ada di pen ni. Ini pen saya ni, ini pen keramat nih, tes pen keramat. Oke, ini memang negatif sedia. So kalau kita sentuh, ini kan negatif masuk, ini negatif keluar. So kita mau tahu dia menyala atau tidak mentol. Kalau dia menyala, mananya pressure switch oke. Kameramen boleh nampak. Oke, pressure switch oke. Jadi sekarang kalau pressure switch oke, relay oke, fuse oke, PCB on, wiring direct oke. Apa masalah nih kereta mau dijual kali? Jadi
Persoalan dia sekarang apa masalah sebenarnya kereta? Persoalan dia sekarang ialah masalah tiada karan sampai di pressure switch. Pressure switch okey, tapi tiada karan sampai di pressure switch. Okey, coba kameramen pergi sini. Puncaknya satu saja, iaitu tiada karan sampai ke pressure switch. Tengok kameramen sini. Kalau ada sampai, dia mesti keluar warna merah. Sekarang dia keluar hijau nih. Nih. Dia bukan negatif dia ni lawan arus. Ni hijau. Sepatutnya dia keluar warna merah. Okey, sekarang kita tengok warna merah. Betul lah? Tengok kameramen. Ni merah ni. Patutnya warna merah, boleh kan nampak terang, kadang-kadang nampak tidak merah. Nampak kan? Okey, ini merah. Tuh. Nampak merah. Sebab kalau di kamera tak nampak merah. Tapi kalau di luar terang merah dia ni. Merah. Kalau hijau ni. Hijau. Ni merah. Jadi syarat dia kompresor bekerja, dia mesti ada karan positif ni. Salah satu mesti positif. Satu pergi kompresor. Yang ini positif adalah yang merah jalur ni. Okey, sekarang masalah dia satu saja, iaitu kita tengok sini. Setelah kita cek, kita kena faham pressure switch tu siapa yang bagi karan? Amplifier yang bagi karan. So kita tukar sejalan amplifier dia kan. Kita tukar amplifier tu yang mana? Dia duduk di bawah sini. Kameramen masuk sini tengok. Dia duduk sini. Di bawah sini, bawah laci-laci ni. Kameramen kasih flash. Dia duduk di atas sini. Nih, dekat sini duduk dalam ni. Dia duduk sini. Kameramen boleh dia duduk sini. Di sini dia duduk. Di permukaan sini. Tadi dia masa sampai ni kereta, amplifier ni sudah sampai begini. Dan satu lagi yang mengherankan, amplifier dia pakai Saga BLM. Ini tangan saya yang baru Ini Saga FLX punya. Saya tidak tahu mana original dan di mana dia bikin ni kereta, saya pun tidak tahu. Tepat ada bekas calar-calar lah. Jadi sekarang ini tengok BLM Saga BLM. Kita tengok, coba on kunci. On kunci saja, jangan start. Kita tes satu kali lagi, on kunci. Okey, sudah on kunci, blower. Okey, start. Start engine. Okey, start engine. Kita tengok satu kali lagi. Takut tadi orang bilang memanglah anda start engine kan. Kita tengok. Okey, blower jalan tengok blower jalan, tengok AC. Tiada karan arus positif. Dia mesti ada masuk arus positif. Okey. Jadi sekarang macam mana saya tahu amplifier masalah? Coba tengok sini kameramen. Sekarang tiada positif. Tengok. Bila saya kasih direct positif, kompresi akan jalan. Tengok Ini daripada ini pergi ECU ni. Dia pergi ECU, kasih tahu ECU untuk kasih hidup itu Ini daripada amplifier. Tapi tiada. Sepatutnya ini ada. Jadi sekarang saya direct tengok kompresi jalan kan tak? Saya direct tengok kompresi jalan kan? Apa kameramen? Tuh. Sekejap, relay saya belum pasang Saya pasang dulu relaynya. Relay ini relaynya saya lupa pasang. Okey, saya tengok, saya pasang relay dia. Kita tengok saya direct. Dia hidup kah tidak? Ini jangan amalkan direct sebab ini pergi ECU ni. Apa aku? Tuh kompresor jalan Tuh. Okey, saya lepas berhenti saya sambung jalan. Jalan jalan kompresor nampak okey. Jadi sekarang masalahnya macam mana juga ECU tahu ada gas ke tidak? Kalau wire input ni tidak ada, tiada merah. Tiada merah wire input ni. Tengok. Dia warna hijau kurang terang saja. Ini pergi ECU. ECU sudah. Amplifier sudah kasih tahu. Okey sudah, tapi tiada gas dia bilang. Kalau kita direct dia hidup. Sekali lagi Tuh, kipas jalan, kompresor jalan. Okey, jalan Okey, sekarang kita try lagi. Aku try buka amplifier dia yang asal. Okey, amplifier dia yang asal adalah yang ini. Ini amplifier. Amplifier dia yang asal ni. Okey, PCB on amplifier dia pakai BLM. Dia punya pakai BLM. Dah tahu ni orang macam mana boleh pakai BLM. Saya pun heran. Unonya sana berlari sudah dia.
Dia bilang dia pun tidak tahu kenapa boleh BLM masuk di dalam sini amplifier dia. Dia apa yang pasti ini ada masalah amplifier saja. Kita ada sudah yang baru, kita mau buktikan betulkah amplifier masalah. Sekarang ini kita tidak payah pakai amplifier. Bolehkah dia hidup tanpa kita pakai amplifier? So tidak boleh, mesti ada amplifier. Jadi sekarang amplifier yang baru itu ada saya beli sudah. So kita sekali lagi tengok ini semua hidup BCB hidup. Kita tengok. Okey, ini yang baru di tangan saya. Ini sanden juga, dua-dua sanden. Kalau kita tengok dua-dua sanden, tapi tidak kodnya tidak sama. Okey, kod tidak sama. Okey? Tengok nih. Itu M1586. Ini dia punya kod sudah besar ditulis sini BLM. Saya tidak tahu, mungkin orang ini pernah buat tempat lain, saya tidak tahu. Tapi yang pasti dia masalah amplifier. Dan amplifier ini akan bagi current dengan pressure switch. Daripada pressure switch tadi itulah akan dihantar ke pi amplifier balik dan hantar ke ECU untuk proses kita sambung kompresor punya. Jadi sekarang kita sambung Tengok sini kameramen, kita sambung. Adakah dia jalan? Okey, kita sekarang sudah masuk dan kita tengok adakah wire positif di sana sudah. Kita tengok. Okey, ini positif. Kita tengok adakah wire positif. Saya sebelum sampai, saya belum pusing, kita tengok. Tadi tiada current kan yang warna. Okey, kameramen rapat sini. Kamera warna apa ini? Merah biru kan ya. Apa saya pun rabun-rabun. Okey, kita tengok ada saya positif. Tuh, ada sudah positif. Nampak? Kameramen boleh nampak ada positif. Tidak nampak merah kalau di kamera. Okey. Nampak? Nampak merah? Okey, tadi dia hijau, macam dah nampak merah kan? Merah lah. Merah, okey. Sekarang bila sudah nampak merah, kita ulang balik tadi. Tadi tidak ada kan? Kita cuba lagi satu kali. Mana tahu orang tak percaya kan? Ya, sebab ini benda ni dia cakap kompresor rosak. Ya, betul kah adik? Kompresor rosak kah sebelum ni? Tidak rosak? Aduh, dia bilang rosak tadi. Aduh, habis. Okey, jadi kita sekarang kita ganti balik. BLM kita buktikan, kameramen. Kita try lagi satu kali. Betul kah tidak? Kita try masuk lagi. Soket sama, bontot sama, tapi tidak serupa. Dia tidak mau hidup. So bukan dia punya. Okey, jadi sekali lagi kita tengok BLM. Masuk, current tidak ada. Apa? Tidak ada. Tengok. Tidak ada. Ini daripada amplifier. Tidak ada. Tuh. Tidak ada current tuh. Dia jadi hijau kurang terang. Dia mesti mau merah. Okey, sekarang saya ganti lagi satu kali. Kameramen di situ saja. Kita ganti lagi satu kali. Okey, kita ganti satu kali. Betulkah dia sejuk macam kundasang lepas ini? Alright. Okey, kita sudah masuk. Kita tes lagi satu kali dan kita akan tengok berapakah sejuknya di dalam. Alright. Okey, masuk. Kenapa kalau saya ulang banyak kali saya takut kita terlepas pandang. Okey, ada sudah. Positif Nampak kameramen? Boleh kan nampak? Nampak? Okey. Itu kalau kita pakai mentol. Kalau kita pakai multimeter, kita ambil multimeter ni. Okey. Kita ambil multimeter. Kita kasih keluar dulu ni kita bawa pergi. Tengok kameramen sini, kita bawa pergi voltage. Ini voltage pergi DC ya. Kameramen boleh nampak DC. Pergi DC ya. Kita bawa pergi DC. Dan arus mesti 12 ataupun ada arus positif lah. Yang ini kita jepit di grounding. Di grounding kita boleh jepit. Kameramen boleh pegang nih. Satu. Dapat dah. Kita try satu lagi sini. Ini negatif grounding. Ya, ini. Tengok kameramen sini. Kita tengok dulu bateri sampai ke tidak sana. Ini negatif, dijepit. Oke. So kita tengok negatif. Dan dia mesti ada positif sini. 13 volt betul tengok. Charging. Ni.
Ini bukan. Ini tiada. Ini pergi output. Pergi ECU untuk kita ada gas sudah. Ini daripada amplifier. Tuh 12.97. Tuh nampak? Ada sudah. Tadi tidak ada. Saya tukar balik lagi ya. Tadi kita tidak pakai meter. Kameramen situ saja. Saya tukar balik pakai amplifier. Ini guna multimeter ulang lagi. Nanti ada orang cakap silap mata kan. Okey. Tengok. Jadi kita tengok ni bacaan. Adakah bacaan tidak? Okey, sekarang negatif, okey positif. Okey, tengok. Tiada bacaan. Voltasenya pun 4 saja. Dia mesti 12 atau 13 kalau hidup enjin. Ini 4 volt saja DC dia, tidak betul. Ya, tidak betul. Okey, jadi itu saja. Jadi kita sambung Kita tengok kompresor dia sejuk ke tidak. Kita sambung pergi amplifier yang baru. So kita tengok amplifier baru, adakah dia sejuk macam kundasang? Okey. Okey, dia sudah jalan kompresor sudah jalan Okey, sekarang kita tengok meter dia berapakah suhu sejuk setelah kita ganti amplifier saja. Dapat ganti kompresor. Kita tengok termometer suhu sini Termometer suhu ada 3 di sini, mana lagi satu? Ya. Kita tengok sejuknya. So sekarang ini sudah sejuk. Tadi mencecah berapa? Sekarang sudah sejuk Kameramen, coba tutup pintu tu supaya dia sejuk lagi nih. Ketara, tutup pintu. Kita letak termometer suhu sekejap lagi. Termometer suhu mana? Nah, ambil dulu tu. Pinjam. Oke, Honda berapa suhunya? Masuk dalam kamera ini suara aku nih. 5. Oke, biar dulu. Pinjam dulu sekejap. Oke, Honda boleh duduk belakang kah? Duduk belakang. Ya. Oke. Masuk deh, masuk. Oke, sekarang deh aircon sudah sejuk, kita baru on. Alright, betul sekarang bacaan dia baru masuk kan. Dekat-dekat berapa ini? 20 ke bawah, nanti lama-lama dia pergi 10. Oke, kita perhatikan Jadi owner dia ada di belakang kita. Betul ya, ini bukan saya bayar kau kan? Bukan. Ada saya bayar kan? Tidak kan? Tidak. Jadi jangan lupa kasih subscribe bilang. Begitu. Jadi kita sekarang ini hanya ganti sejenis binatang yang disebut sebagai apa dia, Dek? Amplifier, sebutlah. Amplifier ini berfungsi untuk menghantar arus positif ke pressure switch, kemudian arus itu tadi dia akan hantar balik ke ECU untuk sambung kepada kompresor jalan dan kipas jalan. Jadi ini fungsinya 2 ataupun kadang 3, yaitu kalau rosak ini dia tidak hantar arus positif ke pressure switch, dan ECU tidak tahu bahawa PCB tidak tahu bahawa ini ada gas ke tidak ada gas. Sebab PCB ini adalah tenteranya ada 4 macam saya jelaskan tadi, yaitu pressure switch yang tadi, ini thermostat regulator. Kameramen tengok sini, ini kalau rosak pun kompresor tidak jalan nih. Ini yang pertama tadi pressure switch, yang kedua ini thermostat regulator, yang kedua kalau dia rosak juga ini AC button nih, kadang menyala tapi tidak touching button dalam. Okey, pun boleh rosak. Yang keempat dia boleh rosak juga. Inilah amplifier. Amplifier ini kira dia punya pengatur masa, bila perlu dia cut off, bila dia perlu kasih karan ada gas ke tidak ada gas, tapi dia hanya hantar karan positif, dan pressure switch akan sambung sekiranya ada gas. Jadi syarat kelima mesti ada gas. Keenam, kompresor mau jalan mesti mau ada relay. Setelah ada relay mesti ada fuse. Jadi tidak boleh ke semua komponen tadi tidak bekerja sama. Kalau tidak bekerja sama, cacatlah aircon itu.
Jadi kereta ini kita tidak ada tambah gas, kita tidak ada flashing, kita tidak ada servis apa benda pun, kita hanya cuma ganti amplifier. Jadi adik ini tadi sebelum datang sini dek pergi mana? Ada tak orang bilang ganti apa-apa tadi? Ganti kompresor, ada orang cakap tak kan? Ada ganti kompresor. Coba kameramen cakap, mana tahu dia bilang aku yang mengayat dia. Ya. Adakah tadi orang bilang ganti kompresor? Oh, ada. Ada. Tak dengar suara dia. Ada kah? Ada ya. Jadi kalau kompresor harganya 1.000 lebih nih, 1.100 sanden. Jadi nanti lepas nih adik bayar saya 1.000 lebih ya. Adakah duit? Ada. Oke, jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Sekarang sejuknya menuju ke 10. Mula sudah sejuk. Oke, dia walaupun dia hidup tidak sampai 5 menit. Jadi bila suhu kita di luar tadi masa kita masuk adalah 38 hingga mencecah 40. Suhu di luar di Sabah ni panas. Jadi sekarang bila ada hidup ekor, asal dapat tadi dekat 10 sudah ya. Pondasang pun 11 ya. Jadi sekarang ini kita tidak ada tambah apa-apa, kita tidak ada cuci. Alhamdulillah kita dapat jimatkan adik punya duit ini. Daripada 1.000 lebih, saya kompresor original 1.000 lebih itu harga dia. Harga pasaran lah, jangan bilang harga supplier kan. Oke, jadi kita bersyukur kepada Allah sebab kita dapat menemui dia punya masalah. Dan kalau boleh dek, hantar ke tempat bengkel yang orang bilang tahu tentang aircon lah. Sebab apa yang mengejutkan abang sini, kalau kita tengok ni dia tulis BLM. Kan? Betulkah BLM? Betul lah, kameramen tengok sini. Tuh, amplifier dia BLM. Jadi kan kereta ni kan sebagai FLX. So dia punya skema diametrik tidak sama. Walaupun kakinya sama, pinnya sama, lubangnya. Tapi di dalam elektroniknya tidak sama. Jadi bila tidak sama, tidak sinkronis, dia tidak mau tidak mau hidup dan tidak akan antar karat pergi proses switch tadi. Jadi itu sajalah perkongsian pada hari ini. Muhammad, berapa minit dek? No? Kameramen? Oke, 30 menit penggambaran hari ini. Kenapa kita buat penggambaran hari ini dek? Semata-mata benda ini saja. Sebab kita takut nanti ada yang terlepas pandang bengkel, takut nanti ada yang salah tukar barang, takut nanti orang bilang lagi dia ganti satu set PCB ni, takut lagi dia bilang nanti dia suruh kau servis cooling coil, dia suruh kau ganti valve, dia suruh kau ganti condenser, ya. Takut lagi dia bilang nanti kau punya wiring satu set rosak. Sebab itulah kenapa kita perlu sharing benda-benda yang baik ni. Ya, abang tidak bayar kau untuk naikkan subscriber abang. Ya, tiada, ini jujur betul lah. Kameramen kasih tengok sikit pada nanti nanti orang bilang aku bayar kau nak 100, kau cakap bagus-bagus ya dengan channel saya. Tidak, ini jujur punya. Kita mau buat channel ni semata-mata untuk menyelamatkan kepada pengguna-pengguna di luar. Sebelum kita menghantar ke bengkel, pastikan kalau boleh lah hantarlah ke bengkel-bengkel yang kamu rasa jujur, yang kamu rasa bagus. Dan kalau boleh ambil knowledge sedikit tentang kereta, jangan buta huruf lah. Kalau tidak tahu pasal kereta pun berkawanlah sama orang-orang yang berkaitan dengan kereta mekanika apa. Ya, jadi kenapa sangat penting saya bawa Ono ni? Saya takut nanti ramai lagi orang di luar akan tertipu, ganti kompresor, tertipu akan ganti sistem hitam lah apalah kan. Jadi kita tidak mau macam tu. Jadi apa yang paling penting dalam kita mendeteksi satu masalah, yang pertama sekali kita kena scan dulu lah. Kalau data streamnya sekarang, kalau kita tengok selepas saya pasang amplifier ni saya lupa tunjuk balik. Okey, setelah aircon hidup, apa dia punya data stream? Sekejap tadi off dua-dua kan dek, betul lah, kau nampak juga kan tadi. Sekarang kita masuk. Okey, kita akan masuk, keluar dulu. Kita keluar balik kita cari keluar balik dulu. Kita keluar balik kita tengok apakah dia cakap setelah kita sambung amplifier. Adakah dia cakap lagi dua-dua off? Tidak, dua-dua mesti on. Ya, so kita kesejukan di dalam ni. Okey, sekarang kita scan balik. Tadi kita keluar cari apa nama tadi? Proton pula, minta maaf, ini Pro 2. Sorry. Ya. Okey, kita masuk.